J'accueille Patrizia Gattaceca. Patrizia Gattaceca est poète. Elle est davantage connue comme auteur-compositeur, même si les deux activités sont liées, mais elle a une activité de poète intense depuis des années. Ici, elle est venue avec son recueil Tempi di Rena, mais le tout dernier a été publié, S'il vous plaît, à New York, en anglais et corse. Et c'était son cinquième recueil, si je ne m'abuse. Elle a travaillé avec Francis Lalanne et bien des auteurs. Elle a mis en musique des poèmes de Jacques Thiers dans un disque très remarqué. Voilà, donc Patrizia Gattaceca, qu'on ne présente plus vraiment non plus, mais à qui on accorde quand même que 10 minutes. Merci. Dunque, ci vole à dì chì l'adattazione hè stata fatta da Dumenica Verdoni. Mi piacia andà induv'ellu si pisava u focu, in ssa casa irusta è di stonde viulente, quant'è u basgiu primu di l'alba, nant'à u freddu di u marmaru. Portée par l'envie d'aller au cœur du terrible, je séjournais dans ce foyer ardent et cruel, comme le premier baiser de l'aube sur le froid du marbre. Sò chjari i purtelli, i so vetri d'acqua ci lacanu ciuttà soli sunniati, m'arrimbu à sente l'estate mentr'ellu dorme chetu u tempu sottu à e cennere. Claires fenêtres aux vitres liquides où miroitent des soleils rêvés, je me penche pour respirer l'été pendant que le temps dort, paisible, sous la cendre. Ùn c'era bisognu à dì, parlavanu i caghji di e to mani, pregne di l'anticu sapè. Anu fattu maturà i frutti chì stancionu a nostra sete, in punta à u tavulinu sì tù à scumparte pane è amore. Inutile d'en rajouter. Tes mains calleuses parlaient d'elles-mêmes, grosses d'un savoir ancien. Elles ont fait mûrir les fruits qui étanchèrent notre soif. En bout de table, c'est toi qui partages le pain et l'amour. A sapii a terra, induve d'un colpu seccu si ficcava a zappa cun l'ansciu cappiatu di u sforzu. U gestu chì cerca a petra in lu so core sà u solcu à vene per e razie di l'estate. La terre sait bien, dans le halètement de l'effort où d'un coup sec se plantera la pioche, le geste qui va chercher la pierre sait au plus profond le sillon à venir, à la faveur de l'été. À teneci svegli ogni sera era u sperà di u to passu. A manu pesa a stanga è ci porghje u to visu nant'à ogni muru à fiara. Chjamanu e nostre racce e to parolle d'acqua è di sole, fole per una festa rimurosa in su castellu chì tù ci inventaste, al di là di u tempu. Chaque soir, c'était l'attente de ton pas qui nous tenait en éveil. La main soulève le battant de la porte et le feu reflète ton visage sur les murs. Nos bras appellent tes paroles d'eau et de soleil, légende d'une fête bruyante dans le château que tu inventas au-delà du temps. On a peur, hein, de se faire engueuler. Sò regine à l'ortu induve punghje u sole, e so mani curolle ci sfrondanu l'amori unu à unu, finu à l'ultimu è po più. Elles se font reines au jardin où mord le soleil, les mains corolles qui effeuillent les amours, une à une, à la folie, et puis plus. Isula in ghjornu d'acqua è di ventu, un raghju d'alba conta u tempu chì face. Il les jours de pluie et de vent. L'éclat de l'aube raconte le temps qu'il fait. Attrachju isula, lune vechje è silenzii spezzati, duv'ellu si spechja u tempu chì sface. Île du crépuscule, vielle lune et éclat de silence où se réfléchit le temps assassin. Isula dea, zitta è zergosa, raghju di tempu intempurale, orma turchina in lu pozzu di lume. Île déesse, silencieuse et provocante, zébrure du temps dans la tempête, empreinte bleue dans le puits de lumière. Merci, merci Patrizia. Je signale que Patrizia est enseignante ici à l'université, elle enseigne la langue corse.